SR-71 Blackbird adalah pesawat pengebom dan pengintai jarak jauh yang dikembangkan oleh Lockheed Martin pada tahun 1960-an untuk Angkatan Udara Amerika Serikat. Pesawat ini dikenal sebagai salah satu pesawat tercepat dan tertinggi di dunia, dengan kecepatan yang bisa mencapai Mach 3, atau lebih dari 3.500 km per jam, serta mampu terbang pada ketinggian lebih dari 26.000 meter. SR-71 Blackbird dirancang dengan teknologi canggih untuk waktu itu, termasuk material khusus untuk menangani panas ekstrim yang dihasilkan oleh kecepatan tinggi. Karakteristik desain pesawat ini mencakup tubuh ramping, sayap yang miring, dan penggunaan bahan komposit yang tahan panas, yang memungkinkan pesawat ini tetap stabil meskipun terbang pada kecepatan dan ketinggian yang luar biasa. Fungsi utama SR-71 adalah untuk misi pengintaian, di mana pesawat ini dapat mengumpulkan informasi intelijen dari jarak jauh tanpa terdeteksi. Kemampuannya untuk terbang sangat cepat dan tinggi menjadikannya hampir mustahil untuk dijangkau oleh pesawat tempur atau rudal pertahanan musuh. Pesawat ini pertama kali terbang pada tahun 1964 dan digunakan oleh Angkatan Udara AS dari tahun 1966 hingga pensiun pada tahun 1998. SR-71 Blackbird tetap menjadi simbol kehebatan teknologi aeronautika dan inovasi militer. Kecepatan dan kemampuan terbangnya yang luar biasa menjadikan SR-71 sebagai legenda dalam sejarah penerbangan.